komšija pozadi mene, onaj surtuk od Veras. Kako može bre, debilski, 6 pati, da ne rečem puti, da me prijavuva čoveka si pozadi mene, u opština, pa je u grad Skopje, za koza, 6 pati pored. A jedna ška gleda deka, nema fajnega. 2 pati gleda deka, Mile Đandarevo pravo. 3 pati, 4, 5 pati, 6 pati, Torko. Torko, ti što, on deka, pružaš ali šta te gledam ona, do neka žena ti spije. Ti što preš jadenje, do neka žena ti spije. Ti što čistiš po doma vaka, do neka žena ti spije. Torko, što noso ti beše nekni zavitkan po greške izgleda, ti ima lupnato na pijano, ne znam. Što ti go skrši nosot nekni? Ne ti je srame Mile Đandarova da go prijavuješ, Što, Mile Đandarova ti ima koza? Pa primjer od najavim subvenciju svega, ja zarave spasam, vaze ma koza, buda on jedna. Ne otistakam ja. Pa zašto nema se ja požari tuka? Zašto Mile ima koza, Torko? Ti da si kupiš jedna, a ne vaka da praviš. I pak džave. To napravi neko tamo zapisnik, napiše čovjek normalno deka Mile Đandarevo pravo, deka, kako i drugo, deka koza smeje da se čuva volko. Niš to ne mi možeš, da mi se fatiš.